Лидия. Соня, видите, Соня забрала у нас от жарко. Птицы поют. Да, дайте мне комментарий. Прекрасный, прекрасный вечер. Погода. Погода прекрасная у нас. Ой, дети мои. Привет! Молодец, ну что? Здорово. Кося, Жагынькӧн. Футбол смотрит. Жагынькӧн, вунда, ой, кыдз шуӧны, уджалам да кыдзи, уджалам да кыдзи, мый да. А кӧні уджалан? А ог эськӧ некӧн уджал, а гортын домашнӧй уджъястӧ вӧчам. Футбол смотрит. Сенокос да мый сюрӧ. А, понятно. Сенокос да мый сюрӧ, колӧ век вӧчны. Понятно. Ну, ну, давай. Ну, давай.